Nyob zoo tsoom neeg mloog sawv daws, zoo siab tos txais nej sawv daws los zaum mloog peb zaj lus qhia rau me tub me nyuam kom txawj ntse. Qhov ib yog qhov muag saib qhov muag. Thaum tus me nyuam mos ab qhib qhov muag txhua zaus, tus ua niam thiab ua txiv yuav tsum ntsia ntsoov tus me nyuam lub ntsej muag, saib ntsoov mus rau lub qhov muag ib me pliag. Vim hais tias niam thiab txiv lub ntsej muag yog thawj lub uas me nyuam xav nco cia tshaj plaws, thiab txhua zaus me nyuam mos ab, lub hlwb yuav maj mam nco zuj zus mus kom txog rau qhov nco tau zoo. Nqe ob, hais lus rau me nyuam. Sij hawm nrog me nyuam tham, cia nqe lus thaum kawg uas yooj yooj yim rau me nyuam hais. Thaum ntej koj nyuam qhuav ua li no, tus me nyuam kuj yuav nyob ntsiag to thiab yuav xam xam, tab sis ua li no ob txog peb zaus yuav ua rau tus me nyuam paub hais tej qho uas yooj yooj yim uas nws hais tau. Peb, kev txawj ntse los ntawm leej niam cov kua mis. Leej niam yuav tsum pub mis rau tus me nyuam noj kom ntev npaum li qhov tsim nyog ntev tau. Vim tias kev kawm paub tau hais paub tias kev ntsuam xyuas cov me nyuam kawm ntawv pom tau tias cov me nyuam uas tau noj niam mis los thaum tseem mos ab lub hlwb zoo dua, thiab tseem yog ib qho kev sib raug zoo ntawm niam thiab me nyuam. Nqe thib plaub yog kev ua txaus luag rau me nyuam. Txawm tias me nyuam mos ab nyuam qhuav yug los tau ob hnub xwb los kuj tuaj yeem xyaum tau qee qho xwm. Niam thiab txiv hle nplaig rau me nyuam, me nyuam kuj yuav hle nplaig rau niam thiab txiv. Nqe thib tsib yog siv daim iav tsom pom duab. Cov me nyuam yaus feem ntau nyiam tso iav thiab nws yuav muaj kev zoo siab thaum pom tus kheej nyob rau hauv daim iav. Nws yuav npuaj teg luag ntxhi txhua zaus mus rau daim iav ntawd. Nqe thib xya yog muab ob daim duab los rau me nyuam twv. Xwm ob daim duab tsev zoo ib yam, tab sis ib daim muaj ib tsob ntoo nyob ntawm ib sab, ib daim tsis muaj. Coj los tso kom ze tus me nyuam ntsej muag kwv yees li 8 txog 12 centimeter. Txawm tias tus me nyuam tseem me me xwb los nws yeej paub saib hais tias qhov twg sib txawv. Qhov no kuj yog ib qho kev tsim kev nco cia, thiab yuav phwb tham ntawm kev cim tus niam ntawv thiab kev nyeem ntawv rau me nyuam txhua zaus. Nqe thib yim, coj me nyuam tawm mus ncig ua si saib nroj tsuag hav zoov, thiab qhia yam uas pom rau me nyuam xwm, ub hu, nyob rau saum ntoo muaj noog nyob rau saud thiab. Kev qhia li no yog txhawm rau kom me nyuam paub hais tias tus nyob rau saud tsob ntoo saud yog tus noog. Nqe thib cuaj, ua lub suab txawv txawv rau me nyuam. Kev ua lub suab txawv txawv rau me nyuam yog qog ua lub suab siab siab, lub suab qis qis, yuav ua rau tus me nyuam maj mam mloog cov suab hais los ntawm leej niam thiab leej txiv, ua rau nws yuav tau siv nws lub hlwb. Nqe thib 10, hu txuj pag seev suab qab zib. Tsim kom muaj txuj pag seev ntawm niam thiab me nyuam los yog ib zaj paj huam luv luv los hais lub sij hawm uas pauv ntaub qhwv me nyuam txhua zaus. Qhov no kuj yuav pab rau tus me nyuam kawm paub tau zoo. Nqe thib 11, kev da dej kuj yog ib qho uas muaj nqis thiab yog hais tias lub sij hawm ntawd niam thiab txiv yuav qhia hais tias ntawm koj tus kheej no, qhov no yog tes, qhov no yog caj npab, qhov no yog plab thiab lwm lwm yam, thiab qhia rau me nyuam hais tias koj tab tom da dej. Nqe thib 12, niam thiab txiv muab tus kheej los ua khoom ua si, tsis tas yuav nqis peev yuav khoom ua si kim kim coj los rau me nyuam ua si, tsuas yog niam thiab txiv pw rau hauv phwb cia rau me nyuam nkag hla mus los li no xwb, niam thiab txiv kuj tuaj yeem dhau mus ua ib qho chaw ua si rau me nyuam uas muaj nuj nqis heev lawm thiab lom zem heev rau tus me nyuam. Nyob rau sij hawm uas me nyuam tab tom muaj kev loj hlob, thiab yuav ua rau me nyuam tuaj yeem daws tau tej teeb meem uas cuam tshuam. 13, coj me nyuam mus yuav khoom tom kiab khw. Thaum uas me nyuam mus pom neeg coob coob nyob rau tom kiab khw, kuj yuav ua ib qho kev lom zem rau tus me nyuam thiab. Nqe 14, cia me nyuam muaj feem xyuam nrog rau leej niam thiab leej txiv rau kev ua kij caj kam txhua yam xwm. Yog hais tias niam yuav tua teeb, niam yuav tsum tau qhia rau me nyuam hais tias niam yuav tua teeb ces mam tua kiag lub teeb. Qhov no kuj yuav qhia rau me nyuam paub hais tias niam hais tias tua teeb ces teeb thiaj tuag lawm. Nqe 15, tshuab pas raws caj npab tes taw nrog rau ua suab txawv txawv los ntawm kev xav ntawm niam thiab txiv dhau ntawd lawm. Tos seb me nyuam yuav ua li cas, qhov no kuj yog ib qho kev tsim kev xav rau me nyuam thiab. Nqe 16, muaj qee leej me nyuam nyiam muab kob ciaj na mais coj los ua si, tab sis txhob txwv vim hais tias qhov no kuj yog ib qho uas yuav ua rau me nyuam tau kawm paub thiab tau xyaum siv tej tes taw. Nqe 17, nyeem ntawv rau me nyuam mloog kuj yog ib qho uas pab tau rau tus me nyuam tau kawm paub cim tau txhua lo lus nyob rau nqe lus ntawd, uas yog niam thiab txiv yuav tsum tau nyeem ob txog peb zaug rau tus me nyuam mloog, thiab yuav tsum tau nrhiav sij hawm nyeem ntawv rau me nyuam mloog txhua txhua hnub. Nqe 18, ua si pom tsis nraim. Kev ua si caj es no yuav ua rau tus me nyuam zoo siab luag nrov nrov, tseem pab rau me nyuam paub hais tias thaum ib yam khoom ploj mus lawm yuav tuaj yeem nrhiav tau rov qab los. 19, muab me nyuam chwv tej ntaub sib txawv uas yog nrhiav tej yam ntaub sib txawv xws ntaub maim, ntaub plaub tsiaj thiab ntaub faij, los yog ntaub faij coj los txhuam tus me nyuam mos ab tej tes taw ntsej muag, qhia hais tias qhov no chob chob, qhov no mos mos. Nqe 20, cia me nyuam so thiab nyob ntsiag to nrog rau niam thiab txiv, muab sij hawm 5 txog rau 10 nas this txhua hnub zaum ntsiag to thiab tua teeb tib si. Txhob hais ib lo lus li, tos cia me nyuam xav thiab cia me nyuam maj mam nkag los rau niam thiab txiv. Qhov no kuj yog ib qho kev xyaum kom me nyuam paub xav txog nws tus kheej. 21, puab duab cov neeg hauv tsev thiab coj los qhia rau me nyuam qee lub sij hawm hais tias tus no yog tus lub npe hu li no, txhawm rau kom me nyuam nco tau cov neeg hauv tsev cov npe. Nqe 22, muab zaub mov rau me nyuam noj tom qab uas me nyuam paub noj zaub mov lawm, thiab cia nws muab nws noj kom nws tau xyaum siv tes. Qhov no kuj yog ib yam uas tuaj yeem pab tau rau nws lub hlwb. Nqe 23, me nyuam yaus nyiam muab khoom pov tseg rau hauv av ib zaug tag ib zaug thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas ua rau me nyuam xav paub hais tias txhua yam khoom uas poob puas yuav ti av. Nqe 24, nrhiav peb lub kab ntawv coj los cia cov khoom uas me nyuam yaus nyiam rau hauv ib lub, muab sib pauv mus los kom tus me nyuam nco tsis tau hais tias cov khoom nyob rau lub kab twg lawm. Thaum ntawd muab cia rau tus me nyuam nrhiav. Qhov no kuj yog ib qho uas xyaum kom nws tau siv nws lub hlwb ua hauj lwm. Nqe 25, muab tej yam khoom los thaiv kev me ntsis uas kom tus me nyuam tej tes taw tau ua hauj lwm xwm, muab tog hauv ncoo coj los thaiv kev, cia rau niam thiab txiv maj mam nkag hla cov tog hauv ncoo ntawd, txhawm rau kom me nyuam tau xyaum hla thiab tau siv hlwb. Nqe 26, qog me nyuam me ntsis, qog thaum uas me nyuam ruam los, me nyuam noj mis, qog thaum me nyuam qw, qog me nyuam nkag. Kev qog no yog ib kauj ruam ua rau me nyuam muaj kev xav. Nqe 27, sim ua ntsej muag txawv txawv rau me nyuam kov thiab ua lub suab txawv txawv xwm, me nyuam kov qhov muag ua ib lub suab, tus me nyuam kov qhov ncauj ua ib lub suab. Ua li no peb plaub zaug kuj yuav yog ib qho ua rau me nyuam tau siv hlwb. Nqe 28, tso phiaj xwm nkag ua si sib raws, niam los yog txiv yuav tau ua si nkag sib raws nrog rau tus me nyuam kom thoob tsev, nkag maj mam, nkag nrawm nrawm nres. Qhov no kuj yog ib qho pab kom tus me nyuam tau siv lub hlwb xav. Nqe 29, yog puag me nyuam mus ncig tsev nyob rau sij hawm hnub ntuj los nag, muab tus me nyuam sab tes mus tuav qhov rais tej qhov txias txias los yog coj tawm mus rau sab nraud, coj mus kov tej teev dej nyob saum nplooj ntoos. Qhov no kuj yog kev siv hlwb ntawm tus me nyuam kom paub txog qhov txias txias thiab nplua nplua. Hais dab neeg rau me nyuam mloog. Uas yog niam thiab txiv xaiv tej zaj dab neeg uas me nyuam nyiam mloog coj los hais rau me nyuam mloog, thiab muab nws lub npe tso rau hauv zaj dab neeg no, yuav ua rau tus me nyuam muaj kev lom zem mus nrog zaj dab neeg. Tub me nyuam txawj ntse, hais los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias cov ua niam thiab ua txiv yuav coj mus siv qhia rau yus tus me nyuam kom dhau mus ib tug txawj ntse nyob rau yav tom ntej.